Todos temos possibilidade de entrar em contato com os nossos guias espirituais. Wszyscy mamy możliwość wejść w kontakt z naszymi przewodnikami duchowymi. Através de treinamento. Poprzez trening, szkolenie. Todo mundo pode tocar piano. Wszyscy mogą grać na pianinie. Mas só se tornará bom pianista treinando. Ale staną się dobrymi pianistami wyłącznie, kiedy będą trenować. A mediunidade é uma faculdade da alma que o corpo reveste de células. Mediumizm jest własnością duszy, która przybiera postać ciała z komórkami. É, portanto, uma faculdade orgânica como inteligência. A zatem jest także umiejętnością organiczną, taką Como inteligencją, memória, jak pamięć, como as aptidões culturais. jak zdolności kulturowe. É necessário que nós as eduquemos. Trzeba, żebyśmy je kształcili. Eu tenho a tendência para isto ou aquilo, Ja mam tendencję do robienia tego czy innego, então eu procuro me exercitar naquilo para atingir a minha meta. więc będę starał się w tym ćwiczyć, żeby osiągnąć mój cel. Todos temos mediunidade. Wszyscy mamy zdolności mediumnicze. E se criarmos hábitos mentais de silêncio interior, Jeśli wytworzymy w sobie zwyczaje wejścia w ciszę, wewnętrzną ciszę, nós entraremos em contato com os espíritos. wejdziemy w kontakt z duchami. Mas vale a pena antes Ale wcześniej warto estudar o livro dos médiuns, przeczytać Księgę Duchów. que nos explica o mecanismo da mediunidade, Księgę Mediów, która wyjaśnia nam mechanizmy bycia medium, que nos vai demonstrar que é um fenômeno físico, która pokaże nam, że to jest zjawisko de fizyczne, efeitos materiais ou de efeitos intelectuais. które ma skutki materialne albo intelektualne. Então não é dom, Więc nie jest to dar, não é uma graça, to nie jest jakaś łaska, não é privilégio. to nie jest przywilej. É uma faculdade que nós podemos cultivar. To jest umiejętność, którą możemy pielęgnować. Allan Kardec disse que há dois tipos de médiums. Ale Kardec powiedział, że są dwa rodzaje mediów. O médium ostensivo, Media, które ukazują te zdolności, aquele que os fenômenos manifestam com facilidade, tacy, u których te zjawiska manifestują się z wielką łatwością. e aquele que consegue através da disciplina, I ci, którym udaje się to poprzez da dyscyplinę, meditação, medytację, do exercício. ćwiczenie. Ele recomenda a mediunidade escrita On zaleca medialność poprzez pisanie, ou psicografia, zwaną jako psychografia, porque a pessoa pode exercer controle ponieważ osoba może ją kontrolować e aí vai facilitando o mecanismo mediúnico. i ułatwi ten mechanizm mediumiczny. Todos podemos conectar-nos com nossos guias. Wszyscy możemy połączyć się z naszymi przewodnikami.